Ua ntej yuav txog 30 xyoo koj tsis muaj nyiaj koj yuav ua li cas? Los yog tias txog 30 xyoo koj xav kom koj muaj nyiaj koj yuav tsum ua li cas? Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum nkag siab txog tias niaj hnub nim no peb hnub nyoog tseem me, peb hnub nyoog tseem tsis tau ntau. Ho yog tias koj yog ib tug uas hnub nyoog 30 xyoo lawm, koj yuav tsum ras koj tus kheej tias koj twb 30 xyoo koj tsis hloov yog vim nqi cas. Yog tias tam sim no koj hnub nyoog tsis txog 30 xyoo los mloog daim video ntawm no ua hauv kev tawm rau koj na. Yog tias xav kom hnub nyoog 30 xyoo koj lub neej yuav tsum muaj nyiaj muaj koob nrov npe, yog koj yuav tsum paub nqi no. Yam thib ib tshaj plaws yog koj yuav tsum khwv ua ntej kom koj muaj nyiaj ua ntej 30 xyoo. Yog tias hnub no koj tsis khwv kom koj muaj nyiaj ua ntej txog 30 xyoo, txog 30 xyoo koj mam li khwv, ces koj twb laus lawm. Peb xav muaj nyiaj thaum 30 xyoo, thaum 20 tawm xyoo, peb yuav tsum pib khwv nyiaj, peb yuav tsum pib txuag nyiaj, peb yuav tsum pib ua peb lub neej, peb yuav tsum pib khaws pob nyiaj kom loj, txog 30 xyoo peb thiaj yuav muaj nyiaj. Ho yog tias koj yog ib tug neeg uas koj tseem xav tias txog 30 xyoo xav muaj nyiaj ces 30 xyoo koj mam li khwv. Yog 30 xyoo koj mam li khwv, 60 xyoo koj muaj nyiaj es yuav zoo dab tsi rau koj? Koj noj los noj tsis tau, haus los yeej haus tsis tau, yam xav mus ncig mus thiauj nyob ywj pheej los koj yuav mus tsis tau, 60 xyoo tsuas yog nyob hauv lub vaj lub tsev xwb. Yog li ntawd nws tsis muaj qhov zoo rau koj. Qhov zoo tshaj plaws yog 30 xyoo nce rau 40 xyoo, koj yuav tsum muaj nyiaj nyob rau xooj no. Koj yuav tsum khwv kom tau nyiaj ua ntej yuav txog 30 xyoo. Yog koj tsis pom khwv nyiaj li, yog koj tsis pom qab khwv nyiaj li cas, tij laug qhia rau koj tias khwv los rau saum online. Yog koj tsis pom qab yuav khwv li cas nyob rau saum online thiab, sau ntawv tuaj rau ntawm tij laug tus xov tooj yog 98367763.